Nel cuore dell'8 Mile di Detroit si trova il più grande banco di pegni della città. Non sai mai che succederà. Giù le mani! È qui che i clienti trovano denaro in fretta. D'accordo. E talvolta perdono la testa. Chiamo la polizia! Non crederete Oh mio Dio! ai vostri occhi. Mio figlio poteva morire! In questo episodio de Il Banco dei Pugni. Io l'ho aggiustato e dopo 5 anni non può esserci una garanzia. No, non mi interessa. No, ti, e se ga roto, e se ga roto nela stesa, scusa, giovane, se ga roto nela stesa maniera. Porco d'indio. Sì, non xe roto nel steso modo. Sì, nela stesa maniera che no se carica più. Ah, xe vegnù tre volte che go spiegà 100 volte sta roba. Sì, da netarlo e tuti quanti neti. Asa perdere, per piacere, perché ti ga un ragionamento pel cavolo, per non dir qualcos'altro, perché so rabiata, eh. Vabbè, perché via l'orologio, cosa ne frega? No, te ne frega. Scolta, se ti ti va tor na roba e che ti ragioni cusì, cosa ti disi? Se mi vago tore na roba e a faso giustare, e dopo 5 ani pretendo che a sia ancora funzionante. 40 ani che ga durà, eh, porco Dio! 40 ani che ga durà sto orologio. Fora imediatamente. Fora, fora, Dio cane, fora!